Dwi ddim yn cael gwers i canu. Nes I stopio fo achos o'n i'n teimlo fel mwy oedd hi'n ymarfer hi hun yn bedroom neu lle bynnag oedd hi'n neud. Oedd hi'n cael steil hi hun, so to'n i'm eisiau neb i difetha hynna iddi hi. I'll do it 1,000 times again for you. Helo. Shwmai? Dwi'n iawn, diolch. Be ti'n mynd i canu heddiw? Stone Cold o ddiw'r Demi Lovato. Oh, pop song. Stone cold, you see me standing but I'm dying on the floor. Stone cold, maybe if I don't cry I won't feel it anymore. Stone cold, baby, God knows I try to feel happy for you. Know that I am, even if I can't understand. I'll take the pain, give me the truth, and me and my heart will make it through. If Llais na, o rywun mor fychan, lle mae'r llais yna'n dŵad? If happy is her, if happy is her. Da iawn! Misha, ti'n ready-made pop star. Wyt! O'n i just ddim yn disgwyl hynny. O gwbl. Ti'n mor naturiol. Diolch am ddŵad.